Des i ar ddiwrnod agorad efo'r chweched dosbarth i'r Adran Gymraeg ym Mangor a nath o'n haro fi faint o agos oedd yr Adran Gymraeg a pa mor groesawus oedd pawb a pa mor glos oedd y Gymdeithas Gymraeg yma Mangor. Cwrs yn un o'r pethau gorau dwi erioed wedi dewis i wneud. Pan da chi'n dod fyny i wneud Cymraeg yn eich blwyddyn gyntaf, da chi'n cael amrywiad mor fawr o fodiwlau gwahanol i ddewis. Da chi eisiau rhywbeth, da chi jyst yn trefnu cyfarfod efo nhw a maen nhw mor glen a barod i helpu ryw dro. Dwi'n byw yn Neuadd GMJ a sydd yn Neuadd Cymraeg a mae o'n un o'r pethau gorau. Dwi'n byw yn eitha lleol, felly oedd dewis ddod i fyw yn GMJ yn dewis mawr i mi achos bod o mor agos, ond mae o'n un o'r pethau gorau dwi wedi gwneud achos mae pawb fatha un teulu mawr yma. Gennym ni Gymdeithas Gymraeg ym Mangor ar enw Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor a mae pawb fatha un teulu mawr yma. Mae pawb mynd allan efo'i gilydd, mae pawb yn cael sport a chi'n teimlo mor gartrefol yma. Ar hyn o bryd, dwi mond yn aelod o aelwyd GMJ, lle da ni'n canu efo'r côr a nathon ni cael ail blwyddyn dwytha'n Steddfod yr Urdd efo côr merchaid a mae o'n gymdeithas mor neis, ond yn y serendipedd yn dechrau'r flwyddyn, mae yna gymaint o glippiau gwahanol fedrwch chi ymuno efo. Wel, dewch, achos mae o'r peth gorau dwi erioed i wneud a dwi'n mynd nabod i'm un person sydd ddim yn mwynhau yn Bangor a mae pawb yn nerfus yn y cychwyn, ond unwaith da chi yma, rhyw wsos i mewn a da chi'n teimlo mor gartrefol. Dwi'n yn rhy sicr be di'n swydd delfrydol i eto, ond ella swn i'n licio mynd fewn i addysg neu chyfieithu neu fath felly, ond mae yna gymaint o fodiwlau yn y cwrs sy'n eich arwain chi at y peth yma, felly gobeithio fydd bob dim yn grêt.